Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi ibá aijja argwá hóbor loi házir ói giyí, onora hóbor ibár last to 5 minit bade táki onora ekkán beci dhoóñr endilla zankari diyum. Onora ziyán zanile onora asól Israel ar Iran kiyólla solar de buzi faribá, agottú onora report tún hoi félai Gazar babote. Toi onora foila cúrute report ziyán dekór, yíanor mazé ze manúic ókkol búkkor zoriya mara giyé, ín honnún honnún manúic, ér bútore mara giyé de bóli endilla maiyafuain mara giyé 19 zon. Búkkor zoriya maiyafuain beçiyainire mara giyé 19 zon, 35 zon gurafuain mara giyé, 75 zon lóti ki mara giyé hoilé, endilla hoicca manúic asé, endilla mara giyé. Toi endilla gurafuain mara giyé de, manúic mara giyé de, mane zein 18 bosóror uore 35 zon lóti mara giyé, endilla gurafuain mara giyé 106 zon. Gurafuain 106 zon mara giyé, endilla maiyafuain 19 zon, ar hoicca gún endilla niki 18 bosóror lamat gorí asé, ín asé 75 zon, ar 35, endilla 35 zon lóti 18 bosóror uore zein asé, ín mara giyé. Gaza ma total hozon, kintu bekkún miliyóre 235 zon manúic búkkor zoriya, fuain só, manúic só, beçiyain só, bekkún só 235 zon lóti Gaza ma manúic hánar búkkor zoriya mara giyé. Toi ibá házir óiye 40,000 lóti manúic bóle Gaza ma ehón, ehón beci resot mani morom morom mani búkkor zoriya beca beci endilla búkkor fes goré de resot giyé de hánar zoriya endilla asé, engori hoiyé báin 25,000 lóti, e 40,000 or bútore 25,000 lóti bóle báin 18 bosór, sorry, 5 bosór endilla lamar fuain. Hodún? 25,000. Buzzó né? 25,000 lóti manúic gurafuain bóli bekkún. Mane 25,000 gurafuain ehón hánar zoriya, ehón moribar thaim, mane búkkore fes goré de, búkko loi asé de endilla 25,000 lóti gurafuain asé. Buzzó né bái na? Kintu 1.2 million lóti, buzzó né bái, gurafuain, endilla gurafuain só 18 bosóror lamar mazé 1.2 million, mani 12 lak foijjonto, 18 bosóror lamar mazé gura só, gura hoilé to 5 bosóror lamar ín hoiyé de, ar 18 bosóror lamar zedún asé, gura gún só 18 bosóror lamar mazé 1.2 million lóti ki asé bái, endilla ehón hána loi, tarar hána loi beca beci duk fai de endilla asé. 1.2 million 18 bosóror lamat. Hotá buzzó né bái na? Toi 40,000 lóti ki óiye, ehón ze honó thaim morit fare bái, tara hánare beci mani seriously ói giyé goi. 40,000 lóti endilla manúic total gura só, dhoóñr só, hoicca só, bekkún milaiyóre. Gazar mazé hánar halot hondilla ódde onora só, kintu Israel to Gazar mazé hána hondilla goilto de onora. Toi bái report ziyán arekkán hoóir onora, report arekkán ziyán asé, yián sailé buzi faribá Gazar mazé engori manúic hánar zoriya duk kiyólla fare. Onora report só, report or mazé hoó de Israel to sirif, sirif, sirif 15% hána goilto de bóle bái, 15%. 17 dinor mazé, 17 dinor uore ói giyé, ehón Israel to hána goilto de 15%. Manúic asé de hodún 100%. 100% manúicore 15% zodi hána dile bái, hondilla óibo fán lage. Gazar manúcor halot onora nize uggwá andaz gorí san. Toi endilla tolla manúic ókkol asé, morer beci, ar beca beci moribar dhake dhake zadde asé beca beci. Toi bái, yáttun baró beci ocántir hóbor onora fúnon. Report or mazé hoó de, report mutabek NGO ókkol, 100 lóti NGO ókkolor torfóttu request goijjé de Israel ore sirif Gaza mazé ek dinor mazé 60 tán truck kúlibolla bóli ezazot don, engori request goijjé de NGO ókkole, Israel or torfóttu bilkul mana goijjé. Gaza mazé ek dinor mazé 60 tán odde mani ki gorí no faribo, truck, hána truck golai no faribo, engori reject gorí di félai de, no mani Israel or torfóttu. Onora báfo sai, 2 lakor uore manúic, sorry, 2 millionor uore, 22 lak lóti manúic asé Gaza mazé, 60 tán truck or hána odde goli no fare dóile, toi búkkor zoriya manúic no moribo né? Etolla mori dile bái. Onora só report or mazé ki hoiyé? 60 tán truck ek din daily NGO ókkolottu golibolla bóli hoiyé de Israel or torfóttu, yián odde mana goijjé de. 60 tán truck odde goli no der. Toi Gazar halot hondilla onora báfo. Toi bái, ekkán sobse beci ar dhoóñr sintar hóbor, kiyólla hoilé duniyar mazé Israel goré de genocide, buzzó né bái, búk arakere genocide goré, edin zulum gorí baade Israel zin goré in zulum hoi no fariba. Endilla onora zulum hoó de óile onora hélaf action lowa zaibo. Onora endilla hoó, onora só ziba onora maiyafua dekó de New Zealand or uggwá, endilla ki hoó, endilla parliament member bái, New Zealand or parliament member maiyafua ibár torfóttu hoó de Israel zin goré endilla zulum, genocide, endilla war crime. En hoiyé de yíanolla bóli ore, ek hotá hoiyé de ri, fura duniyai hoi no fare né, Israel e zin goré genocide, war crime de yián fottí ekkán hoi no fariba. Gorók Israel e, onora só. Ei parliament member ói baade maiyafua ibá e hotágan hoiyé de yíanolla bóli Israel e ziyán goré yián war crime, Israel e zin goré genocide, en hoiyé de yíanolla bóli maiyafua ibáre parliament ottu nari félaibo. Parliament ottu nari félai de. Decór gura parliament ottu. Toi bái, onorare añí beci sobse dhoóñr hoiyé de yián, yián tuli cúru goijjum de bái. Yián beci onorare yián buzibar dorhar bái. Onorare yián no buzile kessú buzi no fariba. Toi hás gorí onora report ziyán dekór, yíanor mazé ziyán asé, bútore ekkán dóla dilla rong diya deikkó né bái, yían óilde Great Israel, yían óilde Yuhudi ókkolor de, ar hás gorí Israelor, yían ekkán óilde dream. Buijjó né bái, tarár sópno. Tará yíanor hámaká furon goríbolla bóli fura sób kucíc gorér bái. Hás gorí onora ziyán dóla dekór, yían óilde Great Israel. Yían óilde hoóman zagaré kobza gorí bade Great Israel banaiyé hoilé onora dhoóñr gorí diyé onora só. Dóla ziyán asé yían fura sób Israele hoódde Netanyahu nizor gale hoiyé dé. Aññí ham gorí dé yá zibá jong solar ibá gorí dé kiyólla gorí Great Israel banaibólla bóli. Ítara nizor gale, ek decór Prime Minister nizor gale hoódde óile, buijjó né bái? Aññí Great Israel banaibólla bóli ki gorí dé, ham ibá gorí dé Great Israel bái. Onora ziyán map dekór, yían mazé dóla rong diyóre, yían mazé só bái. Egypt ottu eddúr goillé, Folostin guñçaré kobza gorí félaiyé, yá baade oçá hoto Lebanon, Syria ttu eddúr, Iraq ottu eddúr, Saudi Arab ottu ful eddúr, Kuwait guñça. Yían guñçaré kobza gorí baade ttu Great Israel bonibó dé Israel ottu. Te Israel ottu genocide gorédde goré Folostini ókkolor uore, yá baade fura duniyair muúntu hoódde añára Great Israel banaibólla bóli kucíc gorí dé. Great Israel banaité hodiggín zaga kobza gorá foribó, onora sób map jari goijjó tarár torfóttu, añára ín guñçaré kobza goijjúm. Toi bái, ín bekkín kanunor hélaf. Ar decór zagaré kobza gorí, decóre, nizor decóre dhoóñr banaibólla bóli hoilé, sópno dekón gorí, dream dekón gorí, beci federa hoó dé. En Prime Minister zibá genocide gorér, Folostinor manúic ókkolore kobza gorér. Toi bái, ítar ham loiyóre, ítar hotá hoó loiyóre, ín óilde bekkín, ítar ham ó bekkín gorédde crime ókkol, ín war crime ókkol, genocide ókkol, ar íte hotá ziín hoór, ín ó crime ókkol, ín óilde kanunor hélaf. Ar decór zagaré kobza goríbar hotá hoó dé yíanolla bóli. Toi bái, Israel zibá ki asé, Prime Minister asé, ítar torfóttu elan gorí baade, illa Saudi Arab, illa hás gorí Egypt, illa kessú kessú dece hoiyé dé, Israel hoódde, Israele ziín hoór, Netanyahuye ziín hoór, galor torfóttu, ínoré añára condemn gorí, ínoré añára ki gorí? Condemn gorí. Ítara bóle condemn gorí, Arob dec ókkol. Arob dec ókkol ottu ki gorá foitto, hola meçittú dóñsai fela foitto Israeloré. Buijjó né bái? Ki nolfan tákite aicó meçittú dóñsai fela foribó. Noóile aste aste Israele kobza goitté goitté dhoóñr ói zaibó decót. Dhoóñr ói zaile motto last ottu honikka ruki no faribó. Israel yá no fare, dóliya yá no faribó. Tobe arekkán sobse dhoóñr sual, Israele to Great Israel banaibó hoór, Yuhudi ókkole to hámaká banaibólla kucíc gorér, Netanyahu nizor gale hoór maniyóre. Te Great Israel ziyán dekór bái, yíanor mazé uçó Turki foijjonto, fura Lebanon kobza gorí, Syria kobza gorí, Kuwait, Iraq ottu eddúr, Saudi Arab ottu fúañti eddúr, Egypt kobza gorí. Israele ziyán dream asé, yían ki kamiyab óibo né? Israele Great Israel banai faribó né? Dhoóñr Israel banai faribó né? Kobza gorí baade. Yían sual ekkán dhoóñr asé, yían hoilé bái asóle banai faribó fán lager. Kiyólla en hoilé banai faribó fán lager en hoilé añí Israel nizor nizor lattot endilla kobza gorí zadde asé, Syriar uore kobza gorér, ehón Lebanon ottu kobza gorér, Gazare kobza gorér, illa West Bank ore kobza gorér. Lattot kobza gorí gorí zibá zar. Ar fura duniyair manúic ókkole, musolman ókkole, háziri dec ókkole, NGO ókkole ziín ruki no farer, ICC court e ruki no farer, UN e ruki no farer, buijjó né bái, illa ICJ e ruki no farer, fura duniyair honó group e Israelore ruki no farer, ziín Folostini ókkolore genocide gorér, ar háziri ore ziín kobza ókkol gorér. Lebanonor uore kobza gorér, dino ruki no farer, Syriar uore kobza gorér, dino ruki no farer, West Bank, Gazare kobza gorér, dino ruki no farer. Háziri musolman dec kiyólla, musolman dec to bilkul no farer, tará to galottu kessú no dá no loi. Tobe tará decór kobza goríbo hoódde, tará zodi kessú no hoódde óile, tobe onora báfo. Ei musolman dec íne Folostinolla bóli ki goríbo, onora nizor nizor báfo. Tobe endilla arek decór Prime Ministeror galottu zodi ar hodin zagare, ar decór hodin zagare kobza goríbar hotá hoódde, yá baade zodi Saudi Arobe zodi, Jordan zodi bana condemn gorédde óile onora báfo na, condemn gorédde bóli. Aijja Folostin ókkolore genocide gorédde bohomman Arob dec ókkol ine 10-15 bar condemn goijjé de asé. Kintu honó ham no óiye, te honó ham no óiye de ham yián no goró. Hazot goré dilla kessú ham goró, action lo na. Sodori bon gorí félo. Arob dec ókkol ziín asé, ín sodori bon gorí félo. Tará sodori bon no goré, mane condemn gorédde bóle bái. Nizor dec Saudi Arob, Great Israel banaibó hoilé Saudi Arob hoddúr kobza gorí félaibó mane. Onora só me homma Saudi Arob eddúr goli giyói, Jordan guñça goli giyói, Lebanon guñça goli giyói. Buijjó né, Folostin to guñça kobzat goli giyói. Onora só Kuwait guñça goli giyói, Iraq ottu eddúr, Syria ottu eddúr, Egypt ottu eddúr, Lebanon guñça. Etto zagare kobza goríbo hoódde Israel nize baze elan gorédde, Arob dec ókkole nize mari táikke de bái, onora báfo na. Ei Arob dec íne Folostinolla bóli kiyólla matibo, ki goríbo fán lager? Onora uggwá andaz gorí báfi só. Te endilla solédde re bái, Gazar halot, Folostinor halot, fura duniyair halot, Arob decor halot. Te bái, beca beci report to aci foijjonto asé, kintu hóbor lamba ói zaibo, tóile onora ar no hoiyum. Te bái, hás gorí Israel genocide ibá, e zulum ibá, e operation machine ibá kiyólla solar de, onora fura sab buzi faijjó buli aca gorí. E Great Israel ore banaibolla buli ore, hás gorí Baitul Mukaddasore báñgi ore Yahudi ókkolor temple zibá asé, temple yíanore banaibálla bóli tará sirif tará ínolla bóli kobza gorá, genocide gorá, ín Middle East or mazé, házir Arob dec ókkolor mazé ín soladde házir Folostinor uore. Te ibá nizor hóbor eddur, onoráttu zanana beci zoruri, karon onora ziyán hóbor bekkín no hoilé yíanore zanai didi, yían ekkán hóbor bái, yían háilla elan goijjé de. Te ibá nizor hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onora video gán share gorí channel subscribe gorí zaiba, ar bec kom óile comment ot hoi zaiba, inshallah. Sar motto yíanore añí onorar motto rakíbolla kucíc goijjum. Nizor hóbor eddur.